Phungni mai da chakha? Phungni mai da chakha? Tam bai chai phaikha sala? Oh, nwng bo class porikha mo? Balbari o. Balbari o. Khe nini bumung khe? Linia Debbarma. Linia. Oh, nwng nini mano khada khata? Ha? Nini mano khada khata? Nwng nini mano muitu da man? Nini ma tak bo jaga o? O bisingo, kosom bisingo naidi. Kosom bisingo? Oh, hwnkhe nini ma nono tamrok hin sai kwlang kwthang tong phuru? O ma sai kwlang maliya. Hwnkhe nini ma nono wngko ta berai di, pori di, hwnkhe kok khna di, kaham khe Kaitorno suri tong di hinwi amtwi rok hin sai de kwlang, mairok kwbang cha di hinwi. Nini ma nono bwswk khe hamjak? Nini ma nono bwswk khe hamjak kulu? Kwbangma. Nono tamrok pai ri nini ma? Kut rok pai ri o. Hwnkhe oko nini ma tam khe maya khlai nono? Yak bai mihimwi khaio. Yak bai mihimwi maya khaio. Hwnkhe nwng nini mano khatangwi de tongkha? Nini ma thwimani nwng sai de man? Nwng kada kapkha? Ha? Nwng kada kapkha? Khe nini mano borok twlangna nai tabuk? Ei hakaro phobnani twlangna naio. Nwng nini mano khada khatangno? Khatangno na? Hwnkhe nwng olo torwi nini mano nwng khatangano na? Nwng naina de muchungno nini mano? Belai khe hambai chini Kaitorno, cherai khairok susuk bukhuk Linia Debbarma, bo cherai susugo bini ma Hachingkhor mothani member bo yakarwi kwlwng thangkha, bo chwng nailaina hambai. Mo nangla khamle, tongni khe tongwi wano. Tamo kha? Chwng norokno thwinairokni kokno kwrwngwi manna naio. Jisu thwikha, hai khe thangwi bachakha, abo chwng poito khlaio. Abo baino Jisuno poito khlaiwi thwinairokno Kaitor Jisu bai baksa tubunai, abono chwng poito khlaio. Subrai chwngno phwrwngmani omono norokno sao. Subrai phai phuru chwng kwthang tongsoknairok, chwng a thwinairokni slai swkang thangglak. Aphuru chirikhogwi dagimani kok khnawano, suari okra samani kok khnawano, Kaitorni totra khorang khnawano. Hai khe Subrai bo sakno chuknohani ongkhorwi phaiano. Khristono poito khlaiwi thwinairok borok puila thangwi bachagranai. Oro chwngno elembago sama hwnkha khe, Jisu Khristo bo o swngcharo phaikha, bo butharjakkha, bo thwikha, hwnkhe bo thwimani yagulo bo phobjakkha, salam sala thangwi bwchama hai kheno bono je poito khlai thwinairok tini oro thwi hwnmano, bini mang oro hwnmano, jephuru Jisu Khristo haino hai chuknohani nokhorwi chumui jora phaiphuru, bini totrani khorang tamphuru hwnkha khe, joto puila swkang kwthwirok hwnkha khe, mangkhorni bini a phola bai khe manjuya koi thangwi bwchanai so. Chwngsacha body bai chini thani o amo bai khe thangwi bwchanai so. Hwnkhe aphuru khe mol brum brum ni tongthaio a Kaitor bai tongwinai so. Hwnkhe aboni bagwino chwng belai kheno khatungo, Tamni khe bo kwthang tongsani ang kahimo saka, bo a Jisuno bo poito khlaikha. Hwnkhe a poito khlaimani bisingtwino tale bini a mang chwng oro tini rwkha, hwnkhe bo paithakni salo hwnkhe bo thangwi bwchanai. Hwnkhe hani snamjak ba chwng hao no ma rohornai. Hwnkhe aboni bagwi amo yagulo khai Kaitor ni tongnai. Hwnkhe first o khai Phola Kwtharni mung bai ang o jorao kha. Bwsaino rwkha de swkang, bwsaino. Hwnkhe tabuk bwsaino rwkha de. Boya, boya, o bwsaino rwkha de. Hwnkhe tabuk bini guardian rok bo bwsa rok rwkha de. Bwsai mano bini bwsai bo bihik thwimani bagwi lengwi thangjakha.